Pernah nggak, tengah malam kamu dengar suara aneh dari atap rumah? Tok, tok, tok. Tenang, belum tentu itu hal mistis. Bisa jadi tikus lagi mondar-mandir di plafon, atau kucing lompat-lompatan di atas genteng. Kadang, suhu malam yang dingin bikin genteng dan rangka kayu menyusut, lalu berbunyi. Tapi tetap waspada ya, cek sambungan atap dan plafon, siapa tahu ada bagian yang lepas atau retak. Jangan biarkan suara aneh bikin kamu parno setiap malam. Follow dan subscribe buat tips rumah lainnya yang bikin kamu lebih tenang. Follow subscribe untuk tips rumah singkat lainnya.